Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna birahmatikal wasi'ah Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihimus sayyi'at wa man takis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullahu ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Seperti biasa kita tidak pernah jemu mengucapkan puji dan syukur, merapatkan setinggi-tinggi tahmid hamdalah kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat berada di rumah Allah di pagi hari ini. Nikmat yang tiada tara ya. Kita akan melihat nikmat ini nikmat yang besar. Semakin besar orang tu menilai nikmat Allah tu, semakin tinggi nilai orang tu pada sisi Allah. Orang itu diukur mengikut thinkingnya, pandangannya kepada Allah. Ana inda dhanni abdi bi. Kata Allah dalam hadis kudusi, orang itu mengikut pandangan si hamba terhadap Allah. Baiklah ya, sudah 23 siri barangkali kita membincangkan tentang nafsu ya, tentang partner syaitan iblis dan malaikat. Sekarang kita pergi kepada cerita realiti ya. Selama ini kita banyak dengan teori-teori. Sekarang kita berangkat ke kisah nyata. Orang tu dari nafsu yang jahat menjadi nafsu yang baik. Macam mana jadinya? Dari yang tak sembahyang, dari yang tak cinta Allah, menjadi orang yang taat, orang yang saleh, bahkan menjadi kekasih Allah. Ini ceritanya. Tajuknya meraih tahap nafsu mutmainnah. Macam mana nak beralih dari nafsu al-ammarah kepada nafsu al-mutmainnah. Inilah perjuangan kita dalam hidup ni, kata ulama. Perjuangan orang beriman dalam hidup ini menaik taraf nafsu dari yang rendah kepada yang tinggi, dari ammarah kepada lawamah, dari lawamah kepada nafsu mutmainnah. Itulah kerja kita. Itulah maka dikasih Ramadan sekejap lagi ya, diberi hadiah Ramadan untuk mengubah status. Jangan sepanjang Ramadan status tak berubah, rugilah ya. Allah sudah memberi kurnia Ramadan yang hebat. Orang-orang dulu boleh berubah sepanjang Ramadan, kita juga boleh berubah insya-Allah. Kita ikutlah cerita ini. Sebelum itu kita baca ayat yang kita dengar tadi, kita nikmati dalam salat. Surah yang penting yang bagi orang ingin mengusai nafsunya, orang yang ingin mengubah taraf, menukar taraf. Surah Asy-Syams, surah yang diberi perhatian besar oleh orang-orang saleh. Surah yang bila dibaca oleh baginda Rasulullah, baginda spontan berdoa ya, berdoa. Jadi kita juga berdoa insya-Allah. Surahnya surah Asy-Syams. Nama surahnya matahari. Tapi intinya mengenai nafsu manusia. Nama surahnya matahari, Asy-Syams, matahari. Halaman 595. Wasyamsi wa duhaha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasyamsi wa duhaha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha
والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Shadaqallahul azim. Surah ini terdiri pada muqaddimah, isi dan penutup. Permulaan, isi kandungan, inti dan penutup. Permulaannya dari wasyamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal laili iza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha. Itu permulaan kisah. Allah bersumpah dengan sumpah yang paling banyak dalam Quran. Sumpah yang paling banyak dalam Quran, sumpah yang terdapat dalam surah Asy-Syams. Sumpah yang paling banyak dalam Quran, dalam surah Al-Quran, sumpah yang terdapat dalam surah Asy-Syams menunjukkan surah ini penting. Kalau wal asri satu saja sumpahnya. Kalau di sini banyak ya. Dulu kita sudah sebut kenapa Allah bersumpah? Karena pentingnya message yang mau disampaikan sesudah sumpah itu. Baik. Intinya apa? Wa nafsi wa ma sawwaha. Allah sudah memberi kita nafsu dan dijadikan nafsu itu dengan cara yang terbaik. Kejadian nafsu itu sangat baik. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsu itu diri manusia itu, nafsu itu diri ya, jiwa juga ya, kita ada sebut. Allah memberi kita tuh mampu membezakan yang fujur, yang tak baik, wa taqwaha yang baik. Orang tuh tahu dia, kalau pergi ke masjid baik, tidur tak baik, tahu dia. Rata-rata manusia tahu. Sembahyang berjamaah itu baik daripada sembahyang sendiri. Sembahyang sunat itu baik, tahajud itu baik, baca Quran itu baik. Semua orang tahu. Itu wa taqwaha. Allah beri orang itu kemampuan membezakan yang tak baik dengan yang baik. Kemudian qad aflaha man zakkaha. Itulah maka Rasulullah bila baca ayat ini spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Di sini manusia terbagi dua karena tadi manusia diberi kemampuan untuk membezakan yang baik yang tak baik, yang tak baik dengan yang baik, maka manusia akhirnya terbagi dua. Qad aflaha man zakkaha, itu yang excellent, yang baik. Wa qad khaba man dasaha, itu yang gagal. Tapi gagal boleh berubah lagi ya. Bila orang tua tahu dia gagal, dia boleh berubah lagi, mengejar kejayaan. Asal ubah status saja. Qad aflaha man zakkaha, beruntung, sukses, berjaya orang yang mentazkiyahkan dirinya dan nafsunya. Aflaha beruntung, berjaya dan sukses. Khaba itu lawan kepada aflaha. Khaba itu gagal, hampa, rugi. Wa qad khaba man dassaha, rugi, hampa, gagal orang yang tidak mengurus nafsunya dirinya. Kita ini perlu mengurus, kita ada cakap tadi ya, berubah dari nafsu yang tak baik kepada nafsu yang baik. Subhanallah. Dan sesudah ini cerita umat dahulu yang gagal. Ini kesimpulannya.
Kazzabat Samud bitaqwaha. Ini cerita umat Nabi dulu yang gagal sampai kepada penghujung. Gagal karena tidak mengurus nafsunya. Maka perlu kita mengurus nafsu ya. Baiklah. Nah, kita lihat kertas yang sudah diedarkan. Ini cerita unik ceritanya ini. Kemarin dalam program Akademi Dakwah juga sudah disampaikan sama anak-anak kita ini yang ikut dalam Akademi Dakwah. Kisah ini sangat unik sekali. Bersama muallim yang saleh. Ini kisah orang yang saleh, macam mana mengubah orang yang tak sembahyang menjadi orang yang sembahyang. Bahkan menjadi orang cinta sembahyang, cinta berdakwah, malah ramai orang yang non muslim dimasukkannya ke dalam Islam. Dari asal tidak sembahyang menjadi pendakwah yang cemerlang. Subhanallah. Dikemukakan kisah ini dengan sedikit perubahan. Disampaikan kisah ini oleh Syekh Said Al-Musfir, Syekh Said bin Musfir hafizahullah dalam sesi wawancara radio Quran Saudi Arabia. Kisah ini dalam radio ada ya, dan ditulis juga. Kisah motivasi terjadi di salah satu sekolah di sebuah desa di Saudi Arabia. Cerita cikgu-cikgu nih. Seperti biasa di sekolah ini terdapat beberapa orang guru. Justru ada dalam kalangan mereka yang dianggap bermasalah, tidak taat beragama, kehidupannya membelakangi Allah Al-Khaliq Subhanahu wa taala. Beliau tak bersolat dan tak melaksanakan aturan agama. Katalah di sekolah itu ada 20 orang staf. Seorang itu bermasalah, yang lain oke. Yang oke ini tidak mau mendekati yang bermasalah tadi. Disingkirkan, dibiarkan. Nah, dalam pada itu di sekolah ini terdapat seorang tenaga akademik yang baru posting. Ada seorang muallim baru posting. Beliau tergolong muallim yang baik dan saleh, hidup berwawasan. Muallim ini ada kisah unik menarik untuk cermin diri dan motivasi, apalagi sebelum Ramadan ya. Beliau berkisah, saat saya bertugas di sekolah ini buat pertama kalinya, saya lihat waktu istirahat para tenaga akademik duduk dalam satu kumpulan. Yang katalah yang 19 orang duduk di satu kumpulan, yang seorang lagi terasing, dan ada seorang guru duduk menyendiri dalam bilik. Lalu ditanyanya kawan-kawannya, kenapa seorang itu duduk tidak mau bergaul dengan kita ini? Kata kawan-kawannya, kami tak suka dengan dia. Itu insan yang bermasalah, insan yang berpenyakit, takut nanti penyakitnya menular sama kami. Itulah alasannya. Orang tak sembahyang, rugi duduk dengan orang tak sembahyang. Memanglah rugi, tapi dia kan saudara kita. Kita akan ditanya nanti, tahukah dia tak sembahyang? Tahu. Ada di dakwah kah? Kan ditanya nanti. Dakwah itu wajib. Dakwah itu wajib. Ada orang tak sembahyang, wajib didakwah. Ada yang tak tutup aurat, wajib diingatkan. Ada yang tak baca Quran, anak tak baca Quran, keluarga tak baca Quran, ajaklah. Tapi sebelum diajak anak itu diri sendiri kena buat dulu ya. Muallim soleh ini selanjutnya berkisah, saya coba mendekati guru unik ini, dicoba. Muallim yang baru posting, coba mendekatinya, saya ingin duduk bersama beliau. Pada bulannya beliau itu menjauh. Dia tak mau, hatinya masih liar. Itu waktu istirahat pertama katanya. Waktu istirahat kedua dia dekati lagi, dicoba dia dekati lagi, dia tidak putus asa. Dilihat semakin menjinak sedikit, berubah sedikit. Lantas saya membuka kata. Inilah kata-kata dakwah yang mula-mula dia sampaikan. Kaedah berdakwah. Sebenarnya saya di desa ini tak ada keluarga. Saya hidup seorang diri. Saya ingin tinggal bersama Anda. Lantaran Anda juga tinggal sendirian. Macam mana ya? Saya seorang, saya dengar kamu ini duduk seorang di rumah. Bolehkah saya menumpang di rumah awak sementara? Pada mulanya dia keberatan. Dia cakap apa? Saya ini insan tak berguna. Saya tak ada kebaikan saya sikit pun. Rugi awak duduk dengan saya nanti. Kata si muallim ni, saya mungkin tinggal bersama Anda buat beberapa hari saja. Jika saya sudah ada tempat tinggal, saya akan keluar meninggalkan Anda. Seminggu 2 minggu sudahlah. Nanti kalau sudah saya dapat rumah, saya keluar. Itu alasan dia.
Itu alasan saja, tengok nanti apa dia yang dia buat. Guru unik ini akhirnya menyetujui si muallim untuk tinggal di rumahnya. Macam mana pendekatan yang dibuat muallim soleh ini? Dia berusaha menjinaki hati yang liar ini. Apa yang dibuatnya? Beliau berkorban berkhidmat untuk guru yang ini. Dia menjadi amah di rumah itu, menjadi khadam di rumah itu. Rela mencuci pakaiannya, menyediakan makanannya, mengemas dan membersihkan rumah. Masak semua, tinggal makan saja. Si muallim sama sekali tidak mengingatkannya tentang kewajiban salat. Tidak pernah diajak salat, tidak pernah cakap tentang salat atau tentang kecuaian guru ini bersolat. Sudah beberapa ketika berlalu, mungkin dah seminggu 2 minggu, baru dia pasang umpan lagi, umpan kedua nih. Saya fikir saya ini ingin keluar dari rumah Anda. Saya akan menyewa rumah berasingan. Dia cakap cukuplah 2 minggu 3 minggu saya di sini, saya akan pindah. Apa dia cakap? Jangan katanya, sini sajalah katanya. Lantas guru tersebut melarang saya pindah. Lantaran beliau merasa senang hidup bersama muallim ini, malah sungguh merasa terhutang budi. Apa kata orang Melayu tentang budi ini? Ada tuh ya, kalau kita lihat peribahasa orang Melayu tentang budi ini ya. Pada suatu hari setelah makan siang, ini peristiwa yang penting dalam sejarah ini. Setelah makan siang mereka makan bersama. Biasanya ya lepas makan itu ada teh, minum teh. Waktu mereka minum teh lepas makan, tiba-tiba azan asar berkumandang. Si muallim soleh ini meninggalkan tehnya belum habis lagi, terus bangkit menuju masjid. Dilihatlah oleh cikgu yang bermasalah tadi. Dia bertanya, tidakkah Anda merasa penat pergi ke masjid 5 kali sehari semalam? Nak ngalihkan. Baru balik sekolah, baru makan baru minum teh belum habis lagi. Sekarang ke masjid. Nak ngalihkan, nak penat kah? Nak capek kah? Jelas si muallim yang saleh tidak. Malah sebaliknya saya mendapati keselesaan dan ketenangan. Jika tak percaya kamu boleh coba dulu. Saya bukan penat pergi masjid. Bila pergi masjid hilang penat saya, hilang stres saya. Saya berkomunikasi dengan Allah, mencurahkan kepenatan dan masalah dalam hati saya kepada Allah. Allah akan bantu saya menyelesaikannya. Bukan penat katanya, senang, bahagia, happy. Kalau tak percaya, ayo coba. Lalu apa? Si cikgu tadi, bisetah katanya. Ya baiklah, saya ingin mencoba. Mari saya coba dulu. Kami pun pergi bersama ke masjid. Kata si muallim, si cikgu ini tidak berkaut pun, tidak beruduk pun pergi. Tapi dia tak tegur. Dia tak beruduk pun ketika kami masuk ke dalam masjid. Kami solat tahiyatul masjid 2 rakaat. Sempat sembahyang tahiyatul masjid ya. Bukan masuk masjid imam sudah takbir ya. Sempat sunat tahiyatul masjid. Kemudian disuruhnya si cikgu ini di depan, dia di belakang. Si cikgu di depan, si muallim di belakang. Didoakannya kawannya ini. Ini yang paling penting. Didoakannya, ya Allah, ya Rabbi, saya sudah berusaha menjinakkan hatinya dengan berbagai cara. Malah saya sudah berjaya membawanya masuk ke dalam rumahmu ya Allah. Sekarang tolong genggam hatinya ya Allah. Hatinya milikmu. Bodinya boleh saya bawa ke masjid, tapi hatinya milikmu ya Allah. Tolong genggam hatinya, tolong kuasai hatinya. Selama ini dia tak nampak jalan ke masjid, sekarang dia sudah berada di masjid ya Allah. Tolong jaga hatinya ya Allah. Berdoa antara azan dan qamat makbul. Berdoa orang tu tidak tahu didoakan makbul. 2 kali makbul. Berdoa dalam masjid lagi. Berdoa dengan bahasa yang menyentuh lagi. Banyak 4-5 faktor doanya makbul. Saat selesai solat ditanyanya, si muallim menanya si cikgu, bagaimana ya? Wah, andangnya nyaman ya katanya. Hati saya terasa tenang. Selama ini saya belum pernah merasakan ketenangan seperti ini. Betul kata kita itu katanya. Masuk masjid, stres hilang, penat hilang. Kemudian kata si muallim, nanti ada lagi salat maghrib. Saya harap Anda sebaiknya terlebih dahulu mandi dan berwudu. Nanti kita datang lagi ya. Tapi
Kamu kena mandi dan berwudu dengan bisai. Beliau pun setuju. Setelah itu guru ini mendapat limpah kurnia hidayah Allah. Beliau iltizam istiqamah ya dengan semua ajaran Allah. Kami pun menjadi teman akrab. Saya jelaskan kepada guru-guru di sekolah, dicakap sama oleh muallim soleh ini, cakap sama teman-temannya di sekolah, pendekatan dan cara kamu bergaul selama ini tak baik. Kamu singkirkan dia, kamu abaikan dia, kamu bernegatif thinking kepadanya. Coba lihat bagaimana beliau mendapat hidayah, hanya dengan akhlak mulia dan belayan sifat lemah lembut. Dalam perkembangan seterusnya, orang ini dah meningkat, dia berubah, dia pun diposting ke luar negeri bertugas dan berjaya menjadi pendakwah yang ramai orang masuk Islam bawah usahanya. Itulah ya, mengubah nafsu yang jahat kepada nafsu yang baik melalui sahabat yang saleh, melalui teman yang saleh, melalui usaha yang ibarat menarik rambut dalam tepung. Rambut tidak putus, tepung tidak berselera. Hikmah dan yang tersirat di balik kisah ini kita akan sorot besok ya. Kita akan sorot besok insyaallah, mudah-mudahan. Banyak, ada 31 pengajaran yang diambil dari kisah pendek ini. Subhanallah, hebatnya akhlak Nabi Muhammad ya. Hebatnya akhlak umat Muhammad. Boleh mengubah jiwa nafsu yang tak sembahyang jadi nafsu pendakwah, jadi dai yang berjaya. Mudah-mudahan kita mendapat sebanyak sedikit pengajaran dari kisah yang unik ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa rada'na ya karim. Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna bi 'ata'ika ya rahman. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ihfazna min kulli su', Allahumma ihfazna min kulli makruh, Allahumma ihfazna min kulli su', Allahumma ihfazna min kulli makruh wahfazna wahfaz sultanana wahfaz sya'b Brunei wahfaz asy-syu'ub al-islamiyah syarqan wa gharban wahfaz jami'al muslimin wal muslimat ya mujibas sa'ilin. Fallahu khairu hafiza, fallahu khairun hafiza wa arhamur rahimin, fallahu khairun hafiza wa arhamur rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin taqabbalallahu minna minkum.